هزو الفلاون ما عرف يسون. السلام على السلامة كنت تبغى ساكن غالد در لا كوتيديان نيميرو 355 قريب سكواس مازال واحد 10 ايام نكشما سكواس لا روبريكاكي سكت نهضر ايفيدامون في لاكتواليتي كنت نهضر في لي زافير يقلان اكطوالمون تربح لا جي اس كا اي لي زافير كم كيقارن تساويتو كاليون فريد إذريمن فوالا أين كيقلان لا ديسكوسيون كثورة autour du club c'est une question d'argent c'est une question de financement c'est une question إذريمن voilà y a rien d'autre c'est uniquement une question d'argent كيني إذا كنتي كونفيرمي انفلوس دونك تثرس كما تصبوني والله شي كوم دابيتود الحاجه تاع مزورو سي كو لا جي اس كاتانونسي enfin d'annoncer mais c'est presque officiel باللي دايرين لي ماتش اميكو دايرين لي ماتش اميكو سمانه يغيني enfin سمانه يغي ديسدون لو 13 لا جي اس كا سي كوميم سوربرونون الحاجه كسوها من دي لانونس يغيني لي ماتش اميكو يغي باللي هذه نسن لي ماتش سين دي ماتش يوم كونتر السي ار بي تيزوزو يوم كونتر بليد ولا mais les deux matchs se lèvent le même jour c'est-à-dire se lèvent le 13 bon après est-ce que c'est pour donner du rythme plusieurs joueurs ou rien donc بالك c'est la raison faire jouer le maximum de joueurs c'est بالك c'est la raison قلنا alors que بالك c'était préférable سلافض les deux matchs كتنتلافض يونس لافض ال 13 يونس لافض ال 14 مي بالك لو ستاف ايفيدامون كي يخدم الستاف ولا بلي لقات ولا في نسين قوت لا جورني باسكو ايفيدامون الماتش يتولى في 19 دونك ابري 13 ل 19 ساعه 5 جور صعيب الديبلاسمون صعيب لي جو بالك دي ريكوبيراسيون صعيب لونطرينمون سبيسيفيك الماتش هكي دونك بالك مشي والا مشي تدين الماتش هكي مشي تدين لي ماتش اميكو يغينو فبلي لقات ولا بن كيون بواس بون يغيني نادو زميران نزار ديال الستاف تكنيك يتودين شغل كيني ديفينين شغل كيني دونك نكوني اون طونك اوبسيرفاتور نزمرد ني بلي سي كوميم بيزار تلافا دو ماتش اميكو كيون بواس مي on s'arrête que les données باش نجوجي اسك سي ريالمون اون بون شوز ولا اون موفيز شوز فوالا اون زميران نجوجي كان كي دو لوان سوف لا كي قادني بلي سي اون موفيز شوز تلافا لي دو ماتش كي كيون بواس مي لو بوين بوزيتيف ان شغل سي كو دير لي ماتش اميكو ولا ليطا دو فورم من كير لي جوار كوم سوربرونون مليح هذه لي جوار سو عندي طا فورم نتينا فيزيكمون وزمرنا راه سون تري لوان فيزيكمون كل كلوب فان لارسيل لافان هضرت في لاسيرلي ديال ماتش ديال لا فيديو ني قالنا هضرت في اللازم بلي سي اون ايكيب فابل بارابور كوا لي زيكيب راه تقابلوا ديجا لي جورني كي ديزدون عندها سلافا الصورات سلافا بسكراكيه اون فورم سلافا لوسما اي à l'extérieur donc c'est des équipes qui jouent dans le domaine physique donc c'était préférable à Slavat les matchs amicaux يغني ثورة c'était préférable à Slavat ثورة surtout ديال لا تريفا غيني et بالك encore plus c'est l'entraîneur qui a découvert les joueurs هذه implanter un petit peu le système Ines même qui دنا c'est pas une question de système l'entraîneur il a pas le choix l'entraîneur ديال قد يغلق الحاله قد يغلق العاب الا قد يلعب بون بلوك et c'est les premières choses à يخدم il dit Dimitri Salavan la première chose دنا et même تايناتي c'est la première chose c'est que il a bon bloc وهذه يرجو لاميليوراسيون ستاويل هذه السيري ديال لي لين هذه يفيتي دي تخلى لي زيسباس سي لا بريمير شوز داك ديال ساكنين نوطن ديال هذه امبلونتي ستيلينس ماشي غوارديولا ناض فوالا ناض كلوب ديال هذه امبلونتي ستيلينس سان اكزيست با فوتبول الجيريان لي زونترينور كتيريسين ناض في سيدي ايرلي لي زونترينور كتيريسين سي لي زونترينور لي شوز لي بلو سامبل 4 5 1 5 4 1 4 4 2 voilà c'est la chose la plus simple même le CRB mais le championnat de dernier championnat c'est les mêmes schémas de jeu et c'est la chose qui fonctionne après évidemment الحاجه يدي فان ديال لا بريس انا نظرت في الناس الحاجه اف اف يقول قد نظر ديال كيف non paiement les joueurs il dit à la même période actuelle كثوره وصار دار plusieurs reprises هضر في non paiement les joueurs في لي سالير impayés mais il y a eu des problèmes économiques le Covid
il a faussé مليح الشغل كيني لا كريز ايكونوميك تجهد مليح في الكلوب. Et c'était la raison, l'argument Bougid Youssen Akethura et le conseil d'administration de la GSK, c'était bien sûr que les joueurs sont pas payés, que Khossan يدري la GSK, ou c'est l'argument يجيني le conseil d'administration يسعى يدري من وقيد l'argument c'est mais متبضن ولا بلي rien ne change et plus grave c'est que les joueurs par exemple في Doumbia maintenant في Kassim, c'est des étrangers qui sont laissés à la rue, c'est des joueurs qui sont laissés à la rue ou c'est un arrivé ou sinon le pays c'est quand même الحاجه يسوها من مليح l'abandon total on l'a fait à Guinée نضرب بلي ولا شي يدري منه ثورة ما نوض réellement le plus gros problème que صار جون تربح في la GSK. Mais le cas à Guinée d'ailleurs les joueurs qui sont d'après les avocats sont menacés de روحنا la FIFA, c'est quand même une autre affaire c'est compliqué مليح الشغل parce que مون خلصنا ثورة رحنا لا فيفا وداونا لحق نسن باسكو ما بنا لا فيفا لحق نسن تيداونا سون اوكان بروبليم اوليو تخلص 10 تخلص 1000 ça c'est وقيد البروبليم سي كو زي مرات تخلص تفوناس تدير لي سمشي قارن ما سو بروبليم ايكونوميك الوهايم وتفضل كانت تخلصوا يعني سيرتان مومون تخدم شغل كيني وتفضل une solution au moins il y a un terrain d'entente sur le moyen باش تخلص لي جوار كي ما تابوندوني لا فيراغي et tout le monde se cache كني دن ما توضات مسات تقدريمن الله جي اسكار يخلصن شغل كيني d'ailleurs le prochain déplacement la GSK le prochain déplacement long déplacement de l'Afrique contre l'équipe les Léopards la Royal Léopards à l'Eswatini arrive l'Afrique du Sud فدوال même de la presse tout le monde parle d'un chiffre de 3 milliards et اكيد نظرا لافير اكيد نظرا ضرباني داني مدنا نظرا في الديبلاسمون الماروك لافير نين الفورفي اسكو فورفي با فورفي et au final la GSK تروح تلعب في الماروك au billet d'un vol air Algérie. Il faut savoir que le vol air Algérie même point d'un vol كثورة le déplacement يقدر يدون un certain moment d'autres facteurs جربت تلاقي لا جاسك جربت شحال يبردان تدير وي زعما تروح كيتفكنا فور سبيسيال مي كي دو فاكتور توزا قروي فاكتور بالك اير الجيري وزرالا كي ا بيي شغل غيني اسكو سي ريشيني في خرصون سي فلو توتال او خرصون داير قارن سي تاني ميغريك خرصون الديبلاسمون ديال ظل دريمان دونك même هنا قاص تدير الناس سي توجور لو ميم بروبليم مي ما نوغلتو راه داك شي فرد 3 مليار عندها تزرد بلي تصعيد دي سالير كي سون با بيي عندها نظرت راه في لافير ندومبيا في كاسيم في كل جوار في لي بريم في لي ديبلاسمون ريالين ديجا داك دي شامبيونا في لي بروبليم دارجون ذاك ديك شمدي غلي دينين الفورف ولا نهضر في اذري من اكو لي بروبليم لا جاسك تاوينا رينوفري سي اون كيستيون اي سي ان بروبليم دارجون دونك او فور اي ميزور دي تازر ماتش غيني نسلم ça va pas encore se compliquer كثر surtout d'un point de vue les salaires déjà impayés est-ce que les joueurs هذوك من الصفران parce qu'il faut trouver un terrain d'entente والزميره جاسك تكمل مكيت الحاكه ثوره دخلنا الفلو توتال الا quelqu'un qui va prendre les responsabilités نسد يهضر اما ذا ديريجون اما الكونساي الا قد يهضر il faut qu'il prenne les responsabilités d'هضر voilà parce que nous déjà fait une réunion les joueurs qui demandaient le paiement les salaires dans les primes حوايج ندري من les joueurs هذا c'est des salariés donc on est toujours se défendre les joueurs parce que c'est des salariés c'est un contrat خلصت voilà اسمي لا ملل الناس يتذاقي j'étais même le seul l'un des seuls l'un des rares اللي يهضرون في شغل كيني مالغري لا كريتيك تجاهد مليح وسني الى قارد دينا داك انت قارد une réalité ça c'est prouvé voilà une année après ça c'est prouvé بلي on a toujours ce problème à Guinée de la GSK mais il a un terrain d'entente il a غاشيه فانا دهضران bon est-ce que الزمرنا خلصان لي joueurs parce que c'est un déplacement qui va te coûter 3 milliards donc grosso modo ça va te coûter 3 milliards donc est-ce que قد négocier avec les joueurs il faut déjà négocier avec les joueurs négocier est-ce que زمرنا تخلصت تولا est-ce que زمرنا تفكر quelques salaires تولا مو زمرنا تفكر لي salaires تولا الصعيده زرتو شافو حضر الديبلاسمون هيك faut trouver un terrain d'entente avec les joueurs parce que داشي كترزون لا رولاسيون سي الكذب
Et à un certain moment, les joueurs ils vont se révolter. Dans tous les clubs algériens, même des Mouloudia, l'affaire à gagner. C'est une affaire de prix millions de joueurs qui ont entraîné. Même de l'entraîneur de Youssef, Emir, tu vois, l'entraîneur Niglan, je me rappelle plus, c'était Nriz, ou quel Nriz Youssef. Même directeur, les journalistes, ils laissent les joueurs s'entraîner parce que Houadjan la prime de match. On parlait de Mouloudia avec des gros salaires, des problèmes financiers. Mais à Khatar, le conseil d'administration de Mouloudia et même le conseil d'administration de la GSK, il a promis des choses qu'il n'a pas tenu à Ketoura. Parce que la prime de match en la Coupe d'Afrique promet après le retour à Algérie. Arthura, où tu vois les joueurs. Donc il faut trouver un véritable terrain d'entente et confiance avec des joueurs. خاطر انا نسيت وسيت نعاود يعوض نزرالة يغرد نقرشو على كيني يغرد نقرشو على كيني سي كا جوار مو تخلص طارها نموت لا كونفيونس بوغاراون بلاستينا تال دات تال بيريود داك خلصا تال بيريود تعوض يدري مني وش لا فارا اي يدير في داريس صاصي Cameroun, l'équipe nationale Cameroun, il y a beaucoup de c'est une culture à Guinée parce qu'il n'y a pas de professionnalisme. Le professionnalisme, telle date, ça c'est le professionnalisme. Mais il a la confiance à Guinée, à un certain moment, ما أكثر déjà les joueurs نظر dès le début de la vidéo à Guinée, في l'état physique, في l'état tactique, technique, كلشي chamboulé, les mauvais résultats, les résultats ne suivent pas. Mernen, les problèmes financiers qui s'accumulent dans le club, à un certain moment, ça va exploser, ça va même imploser dans l'équipe. Donc les gars vont éviter. Les gars vont éviter surtout dans un début de saison. Quand ça va jouer les matchs, ça va jouer la compétition en Guinée. Et déclarer forfait à la GSK, c'est pas possible. La GSK, jamais se déclarer forfait. C'est même net contre l'équipe Nalfar. وثيت نعاود ذاك لا جاسكا جامي تديكلاري فورفي ما لا لون تروح على لا لون تلعب ولاش تمسخر faut trouver les moyens il faut que tout le monde assume ses responsabilités voilà ذاكيني اردنيني وثيت نعاود كوني اون با ديلاش مقارديني لان voilà ما ثوريني كي درنا ذاكيني الكذب on défie qui que ce soit ديني بلي الكذب voilà c'est une réalité que tout le monde connaît et que ذاكين كوني خلاص باش تسدنيني voilà c'est tout ذاك زعما غادي كاين جامي كش ما دون ذا كونفليك كواكي قرا دايني لان je me casse pas la tête دو قارن المعنى كاين باسكو دايني لان يتقرا وتولي غير يغرا كاين كش ما دون دي ديبا كي سون انوتيل فوالا سانا المعنى فوالا بدا تقرا لا فيديو ياكيني از كان ميغر دي بيان سور دي لا كوتيديان وكذا نديبريفي بيان سور الماتش ليكيب ناسيونال كونتر ليكيب نجيبوتي ديما صار ماتش بور لا كوب دو موند 2022 كون دينا ثاني ميرسن كانت لهنا